Egati y'abamenyi korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo bagendererete kogikeria okobagekana kwa aba MCA b'ekaunti eyio. Bateba nigo enderete koremaria ogocha amo kwa koreta amagenderero ase abamenyi b'ekaunti ya Nyamira. Rituko ria rero nigo bagenderere koboria buna abarai ao ao nigo baente goikaransa na koorokereria ekeorokererio ekiya gi'okobwatana erio gocha amo na gosiria ogotaigwana okwo. Actually egento egetang'ani kabisa riria esenate yarekomendia ng'a abanto aba bairane ase ecounty assembly Nyamira erinde erio bakore korwa ororo. Buna abananchi ntwagogete mono togakagera ng'a bono goetera ase edirection eria ngocha goikaransa barenge amo baigwanane erinde erio bakore egasi amo batokorere amagenderero. Namba eyemo abanto baminto ebakorera mono ekiagera nonya namagenderero ande taiyo akorekire, togakagera ng'a nsa chinde nase engencho ye chisegi chiria abasike aba ngocha bare amo baigwanane. Lakini goikera bono iga, igoro ekero twarigereretie naende tokaigwa ng'a bado mbunge mashinani, banto mbaiyo ase ecounty assembly, nabo twabete nogoichana okonene, togakumia ng'a inki kegendererete, onye ndiri yare konyarekana, onye ndiri twaigwa enchera engiya yokorikoria abasike aba bonsi, Buna ecommunity, intwe tware gwancha gochia tobarikori, bachichenga, tochore ase emburi enyia, erinde erio abanto bagende batokorere emeremo. Igo bono onye ndiri bancha obosemia bwane, igo ntagete gosemia omosike egavana yaito Amos Nyaribo, ere buna omogaka. Ekero omogaka ore ase enka, abana kabakorwana, aye tori kogenda okire. Igo okobwata kwarangeria abana baria, nomanyete omwana oyo ore omotirigori mono, nomanyete oyo ore omwororo, nomanyete oyo ore omokarakaria, okobarangeria, obaikaranse inse, obatebie yaya, esegi teri ngiya, enchera tobwenerete komenya buna enka, na efamiri, nere eye. Egento ntagete goappeal gochia ase aba MCA baito, Egasi twabatomete nokogenda, baetie amachiko, babekane amo, chibesa chitirimboke chichiche chikore emeremo. Korigereria ng'a ninyarebe ogocha ototuomanie, inwe inki mogwanchera motuomanie? Egento egetang'ani kabisa abasike aba, tiga batumie ebirengererio biabo buya, batumie chisemi chiabo buya, baikaranse inse, baigwanane, emeremo ekoreke. Ekiagera bono abanyonge basumbokire sana, twabatebetie bakore amagenderero, amagenderero aborire. Baakire chimbuna, batwarire batwarire chipati ibere, bono onde bwangire kobagayana, chituoni chiachakire koamererania, na neriogo abakobuna bono etosinyire. Iga barigereria twabachorete bachie gotokorera amagenderero. Buna bono for example barangerigwe baka esenate igoro aria Nairobi, tokarora baigwananire. Egia totamete naende bachire ng'a tiga basange amo, bakorire bunge eria yabo yabeire nero bakonywa amarwa toigwete batomire emitandao, onye batomirwe, batagotiga bairane gocha nka igaa, okay, noyo okabatebeti ng'aki kabe eparty eye ng'usa gochia igaa, 2027 ning'are ere, borai mboraika, tiga batokorere amagenderero.